Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, subrek, like alias like, komen, dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Hai, aduh. Alhamdulillah hari ini rezeki emang nggak kemana-mana. Rezeki nggak kemana-mana. Tapi kalau kita nggak kemana-mana, ya dari mana? Siang juga nih, perut lapar ini. Kalau gue tinggalin di parkiran nggak dijagain. Ente ngapain ini lagi? Ente lagi kusut banget. Ini disebut punya duit salah, nggak punya duit salah. Emang apa? Apa? Ente lapar? Banget ya, pakai tanya lu nggak ngeliat muka gue pucet begini. Banyak. Ikut gue yuk. Sampean punya duit? Kagak. Ada banyak ini. Ayo ikut gue mau makan. Cukup ini ya? Udah nggak usah pakai itu, gua yang bayar. Gua yang bayar. Gua punya tempat makan enak, murah, mantap. Pokoknya ntar ente mau makan apa aja, gua yang bayar. Oke. Makan juga. Nongke apa sih ini? Motor sport ini. Gue yang bayar apa ini gua? Udah turun, udah nyampe. Ya, jadi bingung nih gua. Turun. Turun, pokoknya makan aja sini. Gue yang bayar. Tapi lu yang bayar ya? Iya, tenang nih. Lagi nggak syuting ya? Lagi enggak. Wah. Oh, banyak. Ini ayam yamin. Cemara satu. Wah, berarti ini kayak laki ini lima Cemara satu. Ini dia. Ini ayamnya, ya ini ayam. Ini apa? Ini ayam dan yamin. Berarti si Yamin yang ketiga. Iya, bukan yang punya itu yamin. Si Yamin. Itu nama mie, nama makanannya itu nama jenis. Wah, pot, mot, berarti habis tonjok-tonjok mot kali. Bukan mot, mot, mot. Ada lipe, lipe. Lip itu hidup, gitu maksudnya. Lip hidup. Ya. Jadi makanan. Mood berarti mood kita tidak nambah. Iya benar. Ini lip hidup. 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 Ini kapan makannya sih? Ayo ini. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum gitu. Assalamualaikum. Di sini. Dagang di situ. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh ini. Masuk. Ini jadi sini. Kan orangnya ini. Jadi teman saya lapar banget. Ya. Ini ya namanya Bang Cablak. Saya minta mie yang panjang. Yang gigi bukan. Mie mah bukan yang panjang, yang enak gitu loh. Mie. Ya. Pokoknya bikinan apa yang nyala. Lama kerjanya. Lama. Yang dagang dia loh. Hah? Yang jualan dia. Yang jualan siapa? Dia. Yang dagang? Dia. Yang makan? Lu. Lah iya, usah ngap jadi. Oh, iya ya. Cepetan bikinin. Berapa? Dua. Saya udah lapar banget. Dua. Tiga. Pokoknya bikinin. Dia bilang dua. Emang pilihan pilkada. Waduh, belum ada kontrak lagi. Ya udah, apa yang di kemarin di TV ya? Bisa aja. Udah bikinin mie ayam dua. Buat Bang Cablak porsinya kasih yang banyak. Pokoknya dia lapar banget ini. Duitnya cukup kagak? Gua yang bayar, udah lu mah tenang aja, lu mah tinggal makan aja, gua yang bayar. Gua traktir. Gua kemarin habis syuting soalnya. Kan gua tahu. TV yang ono kan nunda 2 bulan. Jangan dibilangin. Gua udah kasbon, tenang aja. Alhamdulillah cepet banget ya. Itu memang kau kosong. Udah kita tungguin sini. Lama nih, kumpulin aja. Bang, buruan, Bang. Ya, bisa. Assalamualaikum. Ini kenal ya? Siapa ini? Siapa ya? Ayo, kirain kenal. Iya. Udah lama. Baru. Ini pengantinnya mana kita pandang? Ini bukan prasmanan ini, bukan. Aduh. Wah, bener ini. Enak banget ini. Ini kan ibu sama bapaknya lagi makan. Kita tanya dulu sebelum kita nyobain. Mie ayamnya bagaimana nih menurut ibu nih? Nah, ini orang bodoh. Mie ayam tanya bagaimana? Ada mie udah pasti ada ayam. Enggak, maksudnya rasanya gitu. Udah gua mau bagaimana? Gua udah beri banget. Sabar. Bang, duluan dong, Bang. Ini udah lapar banget ini. Ya, sini. Pak Ji, mohon maaf ya. Ini saya lagi parkir. Diajak dia mau diparkir makan mie Siamin. Bukan mie Siamin, mie Amin. Iya. Iya, dia lagi lapar banget ini, makanya udah ikut saya aja, saya traktir pokoknya, mau makan apa, mau minum apa, tinggal bilang. Padahal sombong banget, kemarin syuting 3 hari, Pak, di luar kota, sekarang udah dibayar. Kasbon gue udah. Udah kita duduk di sini dulu. Oh, bisa. Social distancing. Oh iya. Iya. Sini aja udah, nggak apa-apa. Kita udah di itu kan, udah dirapit. Di sini kok mie boleh ya? Boleh gimana? Di kampung gua mie dilarang keras sama pemerintah. Lah, kagak boleh begitu, Bang. Emang apa kok dilarang keras? Soalnya kalau keras nggak enak dimakan, mie itu kudu lembek, empuk. Bukan tekstur ya, Bang. Hei, lama banget ya. Sabar, udah. Lapar juga. Orang kalau lapar emang begitu galak. Udah kenyang. Bego ya. Jadi hari ini Cablak dibuat sahabat-sahabat viewers Cablak. Ya. Hari ini Cablak Wadidaw sama Bang Kibol lagi mencicipi rumah makan Padang. Mie ayam dong. Hah? Mie ayam. Nih, mie ayam Cemara 1. Oh. Berarti Cemara 1 dia ikutin program pemerintah. Satu lagi jadi 2. Oh, KB. KB ya. Nih, wow, menunya banyak nih, Bang. Oh iya. Original. Ada keju moja panggang. Moja panggang? Iya. Iya bener. Terus ada mie yamin ayam, mie yamin keju moja panggang. Emang mie segala pakai keju? Itu namanya variasi, Bang. Variasi itu keju, ada keju tuh, ada. Woi, lama banget sih ngejainnya ya. Iya, tenang, sabar. Tuh udah mau jadi tuh. Oh. Ayo. Nah, dulu. Ya. Wah. Tirai 2, Jong. Ada air apa ya? Saya pengen minum ini. Minum. Lu mau minum, ayo minum. Saya minum teh tawar anget, es sedikit aja ya. Lu bagaimana sih? Minum teh tawar anget, es sedikit aja bagaimana sih? Iya, kalau es banyak jadi teh tawar dingin. Pokoknya pesen aja, mau pesen apa aja bebas. Gua pakai lah. Bebas. Saya minta teh meriang. Kok teh meriang? Iya, panas dingin. Dingin ya. Wah. Iwaka. Sekoji. Nasar. Siapa? Nama Bokir. Cuman di sini doang ada mie ayam, bumbunya ikan usam. Itu buat madang, kalau ini mah buat madang dia pada. Enggak, lama banget ya. Lama. Itu buat madang dia, ntar dia makan pakai apa? Dan makan. Tuh, pokoknya itu mau pesan apa aja pesan. Nih minumannya nih, ada minuman dingin tuh. Lu minggir lah. Nih. Wow, kata mak gue bilang, jangan terlalu banyak makan kacang. Emang apa? Nanti akan tumbuh jerawat. Makanya banyakin makan jerawat biar tumbuh kacang. Jual apa? Darah merah ini bego. Entah ya. Lihat. Lu nyari apa sih? Nyari ini nih yang nggak dingin. Yang nggak dingin? Ya. Ada yang nggak dingin nih? Apaan? Pantat gua nggak dingin. Anget lama banget sih ini. Woi, cepetan. buat teman-teman. Ini di daerah kawasan Cipayung. Cipayung ya ini ya. Kalau dari jembatan Serong jembatan Serong Depok itu arah ngidul. Iya. Kalau dari Citayam arah ngalor. Oh, ngalor ngidul. Iya. Ya, Cipayung Jaya, Kota Depok nih. Depok Kota. Kota Depok. Ya sama banget nih kalau minum lu kan kenyang minum. Ini sponsor, ini lu pegang dong. Sponsor. Oh iya. Lupa. Sponsor. Iya. Nang deh pokok. Ini ente yakin cuma mesen satu? Duit aneh kepake nih. Ya iya. Ibu sih dia yang ngejek satu aja sejam apalagi lah lama banget. Udah Ah mantap dah kalau gini mah dah. Gua mah siap-siap dah. Kobokan mana kobokan? Nah, akhirnya datang juga. Wadidaw, ini mie ayam Cemara 1. Cemara 1 betul. Mantap, makan habisin dah. Hah? Mie-nya bagus banget. Itu bukan mie, itu pangsit kerupuk. Mie-nya yang ini nih. Nah, ini mie-nya nih. Bawa. Ya udah, makan itu, makan. Habisin semua, habisin. Nah. Pokoknya tenang aja. Gua yang bayar, lu makan apa aja. Ini banyak banget. Kira-kira kenapa? Dapat duit ini ya, udah. Udah nggak usah pakai mikirin duit. Udah gitu, kan gua mesennya mie ayam. Iya. Tinggal bola bekel aja lah. Itu bakso. Itu mie ayam bakso. Udah Abang tukang bakso, mari-mari sini. Saya kagak mau beli. Ngapain panggil kalau nggak mau beli? Kan udah ada. Nah, ini minumannya. Ini yang nganterin vokalis nih. Vokalis. Limbat. Kalau penyanyi limbat dia nggak penyanyi. Cuma ngegerong doang. Itu. Udah makan, ini makan. Udah ente makan. Udah makan lu. Enak gimana? Gimana rasanya? Gimana rasanya? Nih, itu mau. Wadidaw, rasanya mie banget. Enak mie. Gimana rasanya? Lu tahu dari mana sih tempat ini? Lu pasti ngeliat dari ini dong, dari sosmed. Iya, ini warung lagi viral banget bang di Depok bang. AB. Viral. Bukan, itu sih viral. Ini warung mantep banget ini bang. Harganya juga terjangkau. Pokoknya yang ada di Depok dan sekitarnya, kunjungin dah. Abang kalau makan gratis, iya bapak. Orang kalau lagi makan nggak boleh sambil ngomong, lehokan. Kalau makan sambil ngomong itu nggak bagus. Itu cara-cara setan itu nggak boleh tuh, kata Pak Ustadz begitu. Berarti lu setan dong? Nah, lu makan baru ngomong. Ngontauin. Wadidaw dah. Nah, ini lu. Coba doa dong. Boleh dong. Enggak. Doanya gimana? Iya. Kenapa pedes? Parah. Panas. Yo. Minum. Minum. Ya. Minum gua apa lu? Lu nggak ngomong sih ya. Udah makan dulu. Wadidaw udah bener. Wadidaw pokoknya. Ente bener aja. Ini mie pesanan orang apa pakai diakar? Emang kayaknya begitu. Itu yang disebut mie mozzarella keju tuh. Emang harus dibakar begitu. Ya bukan. Ini gaya-gaya Itali ini ya bang, gaya-gaya pizza gitu ya ini ya. Itali. Ini sih bukan, ini gara-gara mie-nya nggak nyambung-nyambung jadi dilas dia. Aduh. Enggak. Udah kenyang banget orang gua habis 2 mangkok. Ini aja apa kagak habis? Gua bingung. Apa? Bingung bayar takut mahal. Kagak, di sini mah harganya terjangkau. Ini mah harga milenial ini disebutnya nih. Ah, Bang, Ya. Berapa? Berapa semua? Jadi berapa? Mie 2, es manis 2, minuman mineral 2. Ya. Mie 2, 26, pakai ini 5.000, ini 5.000. Jadi berapa teh? Dia apa? Ini yang itu 26. Iya. 26 sama ini 22. Ini 10.000, jadi 36. 36. Ini lalu ada tuh. Ya. Ini 26 ya ya. Ya. Terus minuman esnya 5.000 satu, 5.000 satu. 36. 36. 36. Ya, air mineral Air mineral 5.000. 2. 2. Ya, jadi Jadi 50. 6. 6. Wow! Apa? Murah! Kira, gue pikir ngapa? Teriak-teriak begitu. Murah! Ya katanya udah ada bilang di sini mah harganya terjangkau. Waduh, ini 2 mangkok habis. Murah meriah, ini seriang-riangan. Udah dapat minum dua model. 2 model. Terus pokoknya ini mie-nya juga enak banget, porsinya juga banyak. Cuma 56.000 murah. Itu udah berdua tuh. Ada. Bayar. Hah? Bayar. Nah, lu kan habis syuting kemarin di TV Indo. Kan tahu di TV keluarnya lama honornya. Kalau pengen keluar lama gampang. Dia ngapain? Sering-sering masuk kamar mandi. Ngapain? Nah, bayar dong. Bang! Bang! Nih, wah ini dia. Tadi iya, tadi totalnya jadi berapa? 56. 56, boy. Ini ente luar biasa ini. 46. 46. Jadi 46. Ternyata salah hitung. Luar biasa. Ini udah 46, nggak salah lagi nih? Enggak, benar udah. Kali kita salah lagi jadi 36 gitu. Benar 46. 46. Murah banget. Ya udah, bayar. Nih, jadi 46 Ya, tuh. Ya, jadi begini. Ini kan saya tadi ngeliat dia kesianan banget kan di Ya. pinggir jalan, lalu-laperan gitu. Akhirnya saya ajak ke sini. Ya. Nah, alhamdulillah nih puas banget nih sama mie ayamnya nih. Nah, makanya dia juga sebenarnya mau ngobrol-ngobrol dulu nih. Ya. Mau nanyakan resepnya apa gitu. Nah, makanya saya persilakan dulu dan ngobrol-ngobrol dulu resepnya apa biar mie ayam jadi enak gitu. Saya mau ke toilet dulu, bentar. Oke? Oh, iya. Iya. Jadi ini kan mie ayam nih ya. Ini Ya. kok murah banget sih, orang-orangnya mahal. Ya, karena emang kita ini mie-nya itu dari homemade, buatan sendiri, tanpa memakai MSG, tanpa memakai mecin, MSG tanpa mecin. tanpa mecin, tanpa bahan pengawet juga. Ya. Woi, lu mau kemana, Bol? Dah, dia pergi. Hei, ya aduh deh. Bol, Nah, lu berapa lu? Hei, Bol. Hei. Aduh deh, bagaimana nih? Aduh bang, bagaimana nih ya? Aduh deh. HP dah, HP. Jangan dah. Untung gua dapat parkir. Aduh deh. 46, 30, 40. Pas banget lagi.